Mayap a yabak pu, brothers and sisters. Yabe tala king misang iti ding makatuking kayaduanan. Kapasalamatan dari Susana Cruz, Sherilyn Navarro and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Mariel and Charles Castillo, Niel Christian Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Charis Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Fred and Ferla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny, Joseph and Maro Pacho, Henry and Lovely Canlas and family, Blessy Mira Canlas, Dan Aison and family, Rosa Canlas and family, Florentino and Rose Francisco, Nelia Santos and family, Jefferson Santos and family, Mr. and Mrs. Benny Tolentino and family, Eloisa Basco and family, Charmaine Basco, Max Basco, Tanueco and Enriquez family, Agnes Malyari and family. Para king kebaitan nang Ana Jameson, Gina Tanueco. Para king malagwang king kapagnasan dari Josepina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Jen Lababit, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Joanna Santos, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Patrick Jello Antonio, Yu Chimbian, Yolanda Yu, Denise Marion Chua, Rosel Pineda, Rodolfo and Lilia Nanay Pineda, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Daniel Garbes Manaloto, Elizabeth Cabrera, Israel Reyes, Rose Punsalan, Lourdes Manuel and family, Janet Cunanan and family, Sunny Morales Jr. and family, Eloisa Basco, Bridget Basco, Johnson Basco, Mark and Rowena Nano, Suji and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Raymond Arcilla, Edith and Yuto Yoshida, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Myla Malonzo and family, May Sonido and family, Alice Eugenio, Ernie and Resi Laksamana, Corazon Cuellar and family, Colleen Coronel. Para king malagwang kapaldanan dari Freddy Pacho, Flor Malit, Eliza Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Nelmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Gloria Deirit Capuno, Josen Ian Paul Mangiliman, Adoracion Caringal, Emerita Bino, Leonardo Malig, Erlinda de los Reyes, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Nasenciana Miranda, Azer Divero, Abel Tanueco, Jessica Capati, Joanna Malbug, Rolino Tobias, Erin Yuna Laksamana, Danilo Baluyot. Pangadi tala ring kaladua dari Raymond Ern Yogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Johar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francesca Yabut, Sister Amelia Sarmiento, OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Alfonso Nieto Abara, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Sunny Pinca, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Rufino Santos, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Edita Punsalan, Brigido Cortez Senior, Elisa Cortez, Evelyn David, Baby David, Edmundo David, Jerome Santos, Carlo Cruz, Pau Surla, Rosita Delfin, Malerto Delfin, Benita Alfonso, Bernie Alfonso, Pe Gil and Dodi Alfonso, Danilo Yusi, Luis Mario Yusi, John Anthony Yusi, Aurelia Bantug, Diosdado and Clara Tanhueco, Edmond and Rebecca Tanhueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Roger Capati, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Bong Dungca, Gabriel Coronel. Pangadi tala ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Jonathan Bartolome. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ing dalan ning Ginu, ding bunduk ipatag na la. Daratang ing talapagligtas, king tau king sala mibabad. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pauli ning mayna a kasalpantayanan kang Kristo, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas ta ngeni miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ikabus mu ke sana karing kekeng kasalanan, O Dios a Ginu mi. Dalawan mu ke't kambilan karing sablang panganib, at iyatad mu kami king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Antimo ing sasabian ning kasebian, e lumuat, maging marangle ya ing makapal a kakewan, at ing marangle maging kakewan ya. Potang datang na ing aldo ita, damdaman de ring maklak ing librung mababasa, at ding bulag a mibie king karalumduman, mibuklat la mata at manakit. Ding pakakalulu at ding taung maluka, pasibayu rang akit ing tulang pagkalub ning Ginu, ing banal a Dios ning Israel. Ya nata ita ing kawakasan da ring manalipit karing aliwa, at e kikilala king Dios. Malipul ya ing ninumang makasalanan. Lipulan no ning Dios detang manyirang dangalan karing aliwa. Detang sasabat king pangaparusan da ring kriminal, at detang mamingawang salita ban ding taung ating katuliran, e la mirinan ustisya. Inya ngeni, ing Ginu, ing Dios ning Israel, a magligtas kang Abraham king keyang kaligaligan, sabian na, O balen ko, e na ko mibili pa king kamarinayan, at ding lupa yu, e yu no mangalare king dine. Potang akit yu no ring anak a pagkalub ku kekayu, kanita yu kilalanan king aku ing banal a Dios ning Israel. Galangan yu ku at dukuan. Mabiasa lang talastas ding taung mangmang, at ding parating tututul king pangaturuanan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu, ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu, ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu, ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templu na sa karin ku manuknangan king kapilan pa man, bang kakung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan ing keyang kausukan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Bustan yung mitugtug anting uran ing katuliran, at mibuklat ing gabun bang pasibutan ing kaligtasan. Aleluya, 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus, sinulung na ing pamaglakad na. Tikyan de ring aduang lalaking bulag. Ngarang kukulait, "Anak nang David, malunus ka kekami." Inyang mekasalangi ne king bale, linapit la kaya ring aduang bulag. Kitnan na lang Jesus, "Panwalan yu king malyari kung arapat kekayu ing aduan yu?" "Opu, Ginu," ngarang mekibat. Kanita, tikil na la ring mata ra. At ngana, "Mapalyari pin kekayu, antimo ing kekayung panwalan." At mesala la mata. Nganang maigpit menabilin Jesus karela, "E yu panyabian iti kenuman." Dapot kagulut da, pemalita ra king mabilug a lugal a ita ing depatan nang Jesus karela. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na po? Meron pong in-endorse pong produkto noon si Maricel Soriano. Alcohol ya po yata, ne? At ing kayang slogan, tagline, sabi niya, "Ang germs hindi bine-baby, pinapatay ang germs." Suya pin naman. Kasi, ing principle, iwas germs, iwas sakit. Lalo na pu ngeni, ranasan tamu yan, aliwa mu pu ing germs ing buri tang paten, pati itang virus. At potang mesakit ya pu ing tau, atin pung term, medical jargon, gagamitan ding doctors, banta abalu mu nanu ing diperensya. Patse sinabi dang, "Ay, atin kung tonsillitis." Nanu buri sabian? Makalbag ya tonsils. And ita pung clue karin, itang itis. Itis. Ayan. Kunyari, patse makalbag ya pu ing kayang gilagid. Ing term karin, gingivitis. Patse makalbag ya appendix, appendicitis. Patse makalbag ya pharynx, pharyngitis. Patse makalbag ya larynx, laryngitis. Kapag magapo ang tiyan, buntis. Yan. Tapos may procedure, no? Yung pagtatanggalin na, malalaman mo rin na dun sa term na sasabihin ng doktor, "Oh, mag-undergo ka ng tonsillectomy." Ang ibig sabihin nun, tatanggalin yung tonsils, yung ectomy. Kaya kapag tatanggalin yung spleen, splenectomy. Kapag tatanggalin po yung appendix, appendectomy. Kapag puputulin yung vas deferens, vasectomy. O para matanggal yung bad breath, dontoctomy. Yan. King gospel pu kasi, atin ne naman pung pepakayap ing Ginu tamu, ne, detang aduang bulag. And ini metung karetang gagawan na ning Ginu tamu, magpakayap ya. O, karening masakit. Pero kekatamu pu, sana, atin tamung akit a distinction. Dening masakit, kailangan itang, ali mu itang maulu la, nune kumayap la. King English, banta akit taya pu itang nuance, itang curing and healing. Sa Tagalog, gagamutin at pagagalingin. Kailangan ning masakit ing panulu, bayang maulu. Pero kailangan ya mu rin ing Apung Ginu, bang kanita kumayap ya. Kasi, ing sakit na ning tau, ali mu makasalale ketang kondisyon na ning kayang katawan. Nune, pati itang kondisyon na ning kayang kaladua, ing kayang pamisip, ing kayang disposisyon. Kasi sabi na pin ketang amanung English, "If you want to heal your body, you need to heal your spirit, your mind, your emotions." Lawen ye pu itang term. Atin ya pu synonym ing sickness king English. Nanu ya ita? Disease. At ing root word na, ease. Nanu pu ing sabian ning ease? If you are at ease, you are relaxed. Ne? Itang masanting ka, kabilyan. Kaya pin, ing kabaliktaran nita, disease. So, atin kang sakit, you are not at ease. Siguru, itang panibatan na ning kekang disease, uling atin kang mua. na kikimkiman king kekang pilubluban. Mekad, atin kang takut, atin kang pigagap, or marakal ka stress, mag-undergo kang marakal a stress. O kaya, atin kang pagdaanan, pauli na ning broken relationships. Deni pu retang aliwang panibatan na ning sakit na ning tau. Potang e ka relax, if you are not at ease. So, ing resulta, disease. Pero, lawen yu pu, ing parsalanan tamu, parati, ing germs. Mayroon pong kwento, meron daw isang tatay na nagka-flu and in-isolate siya doon sa bahay. So, nung nandun siya sa isang kwarto, at yung mga ginagamit niya, may ginagawa yung asawa, no? Nagpapakulo ng tubig, tapos yung pinggan, yung kutsara, tinidor, no, yung baso, pinapakuluan niya. Tapos, napansin siya nung anak, sabi, "Mami, ba't po niluluto niyo yung mga kutsara, tinidor, pinggan, at saka baso?" "Ay," sabi, "hindi, pinapakuluan ko lang." "Bakit?" "Kasi daddy mo may sakit. Para mamatay yung germs niya, kaya pinapakuluan ko 'to." "Ah, ganun po ba?" Tapos nakita niya yung damit, no? Nilagay din ng ganun. Tapos siya, "Mami, ba't pati po yung damit pinapakuluan niyo?" "Eh, para mamatay yung germs ng daddy mo, para hindi tayo mahawa doon sa sakit niya." "Ah, ganun po ba? Mami, may suggestion ako. Ba't hindi na lang si daddy pakuluan mo para mamatay yung germs at hindi tayo mahawa?" Grabe naman eh. Pero, balu yu po, alingan pu ing germs ing maging sangkan nung bakit sasakit ya ing tau. Partly, tutu ya pu ita. Uling ing kekatang immune system, di ba? Ne pung kasikan. Patse atin na pung germs, atin tamung antibodies na papaten o kokontra na la reni pung germs a reni. Pero ot miras ketang puntu na sasakit tamu nung magaling ya pin, masikan ya pin ing immune system. Potang, sabi ku, potang masikan ya. Potang mengayna ing immune system, karin tamu pu sasakit. At nanu pu ing sangkan ot mangayna ing immune system? Pauli na detang panamdaman tamu. And ini pu ing metung a makabigla. Kasi keta pung abasa ku, sabi na, 85% of all diseases are rooted in our emotions. Talaga? So, buri sabian, detang 17 million a tau na mete last year, pauli na ning sakit pusu, detang 7.2 million a tau mete, pauli na ning cancer, 85% da retang sakit a reta, rooted king emotions. Nung sana ne, itang ama-manage tamu masalese, nung nanu la retang panamdaman deng kikimkiman tamu king pilubluban, mas dakal kanung possibility na mabie la pa retang taung a reta. Kaya pin, aisip ku na mayap pula rin, ne? Dening sakit a reni. Patse masakit ing tau, atin yang bibie message na dapat pakiramdaman tamu, na dapat i-address tamu. Pero instead na pakiramdaman tamu nung nanu itang mas malalam a pag-ugatan na ning sakit tamu, papantayan taya itang messenger. Nang gagawan tamu, agad-agad, miminum panulu. Mekad, sasabian na ning sakit mu, kailangan kang magpatawad. Or, kaya, kailangan, ne, yugse mu na itang mua mu ketang taung memerwisyu keka. Pero instead of forgiving, o, minum panulu. O kaya, ing sakit mu, sasabian na, o, kailangan mas magtiwala ka king Apung Ginu. Pero instead of trusting, o, minum kang panulu. Ing sakit mu, mekad sabian na, "Oy, bawasan mu naman ing sobrang pamaging workaholic mu. Kailangan mag-relax ka. Mag-spend kang time king pamilya mu." Pero instead of playing with your kids, o, minum na kang panulu. Pero balu yu pu, magbalik mu rin itang symptom na ning sakit a ita. Kasi aliwa mu ing panulu, mekad ali ing panulu ing kailangan mu. Nune ing pamipakayap king kekang kaladua. Hindi gamot, kundi kagalingan ang kailangan. Keta pung minunang panaun, deng doctors, apin mu rin detang pari. Ing ausan, deretang ausan dang shamans. Potang masakit la pu reng tau kanita, holistic. Ali mu itang dinan nong herbs, o dinan na lang, ne, miyayaliwang, o, pitu-pitu, et cetera, et cetera. Pero agkat na la rin a mangadi, mamatawad, magtiwala king Apung Ginu. Pero dintang pu ketang puntu na itang scientific revolution, itang focus da ring doctors, ing katawan. Kaya pin milako itang aspetu na i-address ya ing kaladua. Pero ngeni pu, masaya ku kasi akakit ku na deng doctors ngeni, akatan da la rin deng karelang pasyente na mangadi. Nang yaku pu, andiang balu da pung pari ku, uling e de pu akit nung nanu ing diperensya ku. Sinabi na nitang doktor ku, "Father, siguro, idadaan na lang natin sa panalangin. Dagdagan pa natin yung panalangin." And ita naman talaga ing metung a pwede tamung panaligan. Itang tiwala tamu king Apung Ginu. Ing importante, yapin itang i-address tamu, nanu la retang mas malalam a panibatan na ning kekatamung sakit. Lawen yu pu, patse, kunyari, okay ka pa sitwasyun, ing panamdaman mu. Potang bigla kayung mipate ning kaluguran mu o kaya ning asawa mu, nanu pung malilyari? Feeling mu ne, malagnat ku yata, dala yu ku ospital, matas ku presyun. O bakit? Uling, e na kayu at ease. So, atin na kang panamdaman, dis-ease. Pero potse masaya ka, andiang pang atin kang panamdaman. Di ba? Akakalinuan mu itang sakit mu. Kaya tutu ya pu ne, laughter is the best medicine. Mag-agree ko kanita? Yaku ali ku. Bakit? Me-expose ku pu king mental hospital. Ot atin kung a-experience karin. Atin pung aliwang pasyente na aili nong aili. Pero ala pa kinayap. Ali pu, joke ya. Pero tutu ya pu ita. Uling patse masaya ing tau, mag-release ya pung natural chemicals ing kekatamung katawan na pwedeng lumaban ketang panamdaman tamu, ketang sakit na daranasan tamu. Uling kakayap ing kekatamung panamdaman. Ing kekatamu pung katawan, very powerful ya yan. Ing kailangan mu, apin itang i-address tamu mu rin, nanu ing pamangailangan na ning kaladua tamu. Patse meg-relax ka, potang i-appreciate me itang sunset, di ba? Itang aliwa, itang panamdaman mu king kekang pilubluban. Potang atin kang gagawan na makabaldugan, na you are blessing people, andiang pang makananu ya mang kapagal ing katawan mu, ing kaladua mu, mabie ya pa ring mabie. Kaya pin dening natural chemicals a reni, ini deni ring magpakayap king kekatamung katawan. Tandanan yu pu, e mu ing panulu ing kailangan na ning tau. Nune, ing pamipakayap ning Apung Ginu. Lawen ye pin paralan na ning Ginu tamu, patse mag-heal yang tau. Di ba, mamisita ya, e itang magpatawad ya. Makanyan mu rin ing araranasan tamu. Potang atin kang e kasundu, potang atin kang kapate, kaba bigla pisabi da kayu, at potang okay na kayu, automatic, sasanting ing kekang pakiramdam. Neng kayi pu deta ring kailangan tamung i-address. Yaku pu ing akakit ku karin, patse mayap itang sinabi na keka, balamu benendisyun na ka. Patse sinabi na, "Sige, patawaran da na ka. Okay ta na." Kasi ing word bendisyun, benedictio, buri sabian, bene means good, dictio is word. Mayap a amanu. Kaya pin, potang atin mayap a menatu kekayung ginamit lang mayap a amanu, bebendisyunan ne ing tau. At maragul ya pu epektu. Ngeni mu pu, patse sinabi ku keka, "Kalagu mu, ne? Ot melagu ka makanyan?" Di ba? Potang atin tau pung sasabing, "Kaluguran da ka." Kunyari, atin maglolo keka. E ka mag-bloom. Neng kaya pansin da, "Ot blooming ka ngeni, in love ka ne." O, ren pu ring kailangan tamu. Itang lugud, itang pansin, itang mamie oras. Ing magpakayap, magpaulaga yang masakit king pamandalu na, potang makikit yan, diyan makuyad a pinandit. Itang patse mangumusta, manambag king pigasusan, manalangin para king kanawan at kapaldanan, magdalang timan at kwentuan. Ing Ginu tamu, Dakal ya pepakayap. Siguru sabian yu, siyempre, Ginu ya. Mayupaya ya. Siguru e tamu kasing upaya na ning Apung Ginu. Pero e taya man asopan ing metung a masakit ketang pamipaulu kaya, pwede ta naman mag-contribute para king kayang pamipakayap. Karing kapatad tang masakit, ing malasakit ing kekatang pakit, ban ing kapaldanan karelang kamtan. Amen. Talakad ko pu. Manalangin ta ngeni king Dios a linalang king sabla at aduan ta kaya ing kaligtasan at lugud. Nga tamung sumabi, Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para king kabilugan a lelangan, ipahayag na sana ing kekang kayupayan at ing kapagsadyan mayakit king pamantabe mu king yatu, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing anggang bihag ning takut at keyalan pag-asa, itimawa no sana ning migwagi mung Anak a migtagumpe kapamilatan ning krus, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing sablang malugud at magdulap king hustisya, ipagkalub mu sa ing payapa la sanang misaup-saup para king ikakayap ning yatu, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Saupan mu sa ring magkasakit, pamatulan ding malungkut, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding maina, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, Ari ning banua at yatu, panimunan mu at pabanalan ding pusu mi at katawan ding amanu mi't dapat agpang king batas mu at kautusan. Ban keta, makapagsaya kami king kekeng katimawan at kaligtasan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dagli ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dagli ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape sinira ning sakit at lungkut, tinape ning lugud, tinape ning kaplas, gawan mu neng tinape ning tula, maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dagli ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting kekaming panalangin at ain. Ing nanumang kakulangan ning kekaming kagiwan, katwa na sana ning lugud mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na a ngeni panayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring koro ring anghel karin banua, daralit mi ing keka ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu la reting ayin king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo daratang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panaun. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni, manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e mu sana babalikdan kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad reng mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Halina, Panginoon, halina't dinggin mong panalangin. Binhi yung tubig at lupa ay pagyamanin, pasaganain ang tanim at ang buhay ay busugin. Halina, Panginoon. Halina, Panginoon. Halina, Panginoon. Halina't dinggin mong panalangin. Tadhana'y itugma at maganap kay buklurin, at nawa ang nais mo ang siyang sundin. Halina, O Emmanuel, sa aming buhay. Kami puspusin mo ng pag-ibig. Kami turuan mong magmahal sa iba. Gawing tunay na ilaw ng daigdig. Ilaw ng daigdig. Halina, Panginoon. Halina, Panginoon. Halina't dinggin mong panalangin. Mundo'y ilawan mo't buhay namin ay baguhin. Kapayapaan nawa ang maghari sa amin. Halina, O Emmanuel, sa aming buhay. Kami puspusin mo ng pag-ibig. Pag-ibig. Kami turuan mo magmahal sa iba. Gawing tunay na ilaw ng daigdig, ng daigdig. Halina, O Emmanuel, sa aming buhay. Kami puspusin mo ng pag-ibig. Pag-ibig. Kami turuan mo magmahal sa iba. Gawing tunay na ilaw ng daigdig. Gawing tunay na ilaw ng daigdig. Halina, Emmanuel, sa aming buhay. Lukluk ta pu para kareng announcement. Maraming salamat po sa tulong at suporta na binibigay ninyo sa ating shrine. Ngayon ay unang Biyernes ng buwan. Mayroon po tayong second collection. Ang mga pondong malilikom sa second collection na ito ay gagamitin para sa kaayusan at kalinisan ng ating shrine. Kasama po natin ngayon ang mga representante ng Holy Rosary Parish, Pisambang, Maragol, Angeles City. Sila naman ay humihingi ng tulong natin para sa pagpapagawa ng simbahan na nasira ng lindol noong 2019. Nagtitinda sila ng buro at suka sa may Corregidor na, bilang fundraising. Bumili at nang sila'y ating matulungan. Ing Mayap a Balita, the official publication of the Archdiocese of San Fernando, issue for December, is available at our religious store. Sa lahat po ng mga nangangailangan ng Biblia, prayer books, novenas, inspirational books, reading guide at Ordo 2023, Simbahan at 365 Days with the Lord 2023 calendars, 2023 at religious articles at iba pa. Nandito ngayon ang mga madre ng Daughters of Saint Paul, nagmimisyon at nagpapalaganap ng salita ng Diyos sa labas ng ating parokya. Maaari ninyo po silang bisitahin pagkatapos ng misa. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ikeng darakayanan mu king banal mung apunan, ituru mu ke sanang kilala king paksa ring kekang lelangan, ban king pamanggamit mi kareti, miras ke siping mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ring panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayaduanan a lalapit ding manigapu kekayu at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam nating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman dening imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sese ning lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing paganaka yu king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, anting Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu. Alang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios.